Илалтын сүлэгэй мүрысөөндэ хабаадагша Дамдинов Мичадоржо уншана. Зүдхэни нютагай Бодонгууд омогой Могойтын нютагта ажаһуудаг эжыдээ зорюулнаб. Автор Галина Цыдыпова. Эсэгын дайнай дүүрэһээр 75 жэлэй ойн баярай медальнуудые «Ветеранам тыла» Раднаева Долгоржабта, манай эжын энгэртэ зүүлгэгдэбэ. Шарай дүүрэн һаруулхан, шэг шарай урьхан, шамбай зандаа арюухан манай эжы һайхан даа. Дайнай эхилхэдэ эжынэрнай даншье багаханууд ябаа. Дайе шэрэлсэжэ багадаа даамайгаар ябаһан байнал даа. Эжынгээ гүрэнэй шангай эрэлхэг зоригой замые эгээл ехээр сэгнэжэ, энгэртэнь зүүлгэбэ медаль. Эхэ оронойнгоо түлөөдэ, эхэ байдалай түлөөдэ энэ бэеэ шангадхажа, эгээл тэсэмгэй оролдоо. Байдалай баярта хүргэжэ, баяр жаргал бадарааһан баясхаланта сагай эрхээр буянтай һайхан эжы лэ. Зоной түлөө. Зоной тулада ажаллаһан замдань омогорхожо, бидэ 100 наһа наһалхыень хүсэнэбди. Дахин дайн дэлхэй дээрэ бү болог. Дэлхэйн эжынэр буянтай, дулаан гэртээ амгалан, дуугаа дуулажа, хүүгэдтээ дүүрэн жаргал эдлэһэй даа. Дайнай утаа мэдэнгүй, дуулим нютагтаа жаргаг лэ. Бэшэл дайн бү болог. Илалтын үдэр мандажа, дэлхэйн эжынэр бултадаа дүүрэн жаргал эдлэһэй даа.